Çok yağlı yiyorlar yani. Masamızda da yağlıyor. Yok bu normal bir yağ değil. Anlam böyle yani dışında tavuğun derisi var galiba. İçi ıslık ama bu yağ yani. Mideni bunu bozar mı? Kısar olursun. Çok güzel bir yağ. Evet. Annemi yedi. Bak burada küçük bir top sisler var. Şuradan deneyelim mi? Deve kuşu. Oğlum deve kuşu yiyeceğiz. Hayır, bir ısırırsana. Oo. Niye? Oo. Nasıl? Anlayan tavuk gibi. Beyaz et. Tavuk gibi ama mangalda et de olur ya. Sanki böyle etin yanında pişmiş de bir et çalışıp böyle. Allah Allah. Etin yanında pişiyor. Belki Güzel mi bu